Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Adtoy manen ti pagayam yo, Miss F, amang kabkablaaw kada kayo amin, itinagasat, ken nabindisyon nga aldaw. Maminsan pay, kayat kumanen ti agyaman, kada kayo amin, gapu iti kanayon a panang tartarabayo, kadagiti drama nga iap-upload tayo. Sapay kuma, tadi kay tumauma nga agdengeg ken mangpadaan kadagiti sumarsarunupay a drama. Agyamanak kadagiti kabarbaro nga subscribers. Pagyamanak met amin dagiti naanos nga agkom-comment iti comment section tayo. Kanayon kuma ti panagan-an na Diyo kang runaan dagiti kakabsat tayo nga adda iti ballasyo taaw. Ti surat ngayon ta ibasa kan ikanbiag ita, ket nagapu kan ipagayam tayo nga Tricia. Manipod probinsya ti Bagabag, Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Jakon agpalpaligaw pay. Tricia, kunamlat ta kuma kanyakon. Kayat kumat nga ibinglay tinagbalin apadas ko kan ayat, isu nga palubusan nak nga rod, tapno inak istoryaan, tipuon ken makagapo no apay nga addaak ita ditoy Taiwan. Rugyak nga rudan ti ag salaysay. Anya ngay mat daytoy nakakabil iti basit a box nga inted mo kanya, Tricia, sweetheart. Kitlo katamon sweetheart. Iti kasta, maamwam no anya dayta. Sika talaga. Ada pa'y pasos-pisos-pins mo, ha? Siyempre mo't iti kasta, agbalin a memorable ti mansarita, sweetheart. Lukat akon, ha? Ne? Sing-sing. Kayat ka diya sa wanda ito'y kahit... Juan Franco. Siya kon amis mo ti mangawiskan ka, tapno agkasarta. Will you marry me, sweetheart? Katwa na! Siyempre, sweetheart. Kinapod mo na. Kaya't kamatan nga ikalaysa. Iso na lang tawan pa'y mat-aramatan ta. Mabayinak pa'y din. Ngamin si kapay ababay ti nag-propose kanyak. Okay lang. At data yun itimako na akabarbaro at teknolohiya. Iso nga uray da kami a babae, ket mabalinan nga agpropose kadagiti lalaki akayat mi apakasaran. Iso na lang nga tawan pa'y trabaho. Malaksit ididay ta ket awan pa'y urnong ko. Awan aramaten ta, iti panagkalaysa ta. Awan parikot iti dayta. At damat basit urnong ko. Kan may sa, at damat na talgad at trabaho. Tinapatag ita, ket makapagkalaysatan. Agbiro kanton iti trabahom, inton agasawatan. Anya jay kinunam, Tricia. Si kalaang ti aggastos inton kasarayaw. Wananang, ngamin, awan pa'y matrabaho ni Franco. Iso asyak pa'y laang No kasta ngawan pa'y trabaho na. Ay kat saan kayo pa'y kumaa nga agkasar.
Orayon pa'y ang makabirok iti trabaho na, kan makaurnong iti usarinyaw nga agkalaysa. Nanang, agtrenta akon iti umay abulan. Amangan no awanton namnama nga agsikugak, no orayan mi pa'y ang makaurnong ni Franco. Oh, dire mo armatla ang ti kinapudnaw. Asika ti akin nakam iti panagkalaysayon kin ni Franco. Ay naanak ko, panunutom pa'y kuma iti husto sa kanto ag desisyon. Laglagi pam nga ubing iti 5 atawan ni Franco ngem iti sika. Nanang, agduan atawan kami nga agnobyo kin ni Franco. Ken maysa, agin innayat kami. Iso adyakon kayat apabayagan pa'y. Masapul nga agkalaysa kaming iti kabiitan apanawan. Ay kat adakan kaday ta, Tricia. Sapay kumaatawan to ti pagbabawyam inton madanon ti aldaw. Nanang, ay ayatek unay ni Franco. Agin innayat kami. Iso ama siguradok nga awan to ti pagbabawyak, iti pan nakikalaysak ken kuana. Franco. Uy, Franco. Agring ka na. Aldawan. Kunak man no dapag nam ita. Makaturturo ka pa, Tricia. Ninton madamdamak to na bumangon ta na. Nasapa pa Di mo't ko na nga adda interview ita iti inaplayam at trabaho. Alas 10 day, Jay. Kita mo, alas 7 pa lang iti agsapa. Nasapa pa kunakmat. Ay na, nasaysaya at matlaang ti masapa ka. Ngam ti maladaw ka. Sayang mo't da at trabaho no di ka manen maala. Wen, kunakmat. Inton madamdaman ton. Sige, umuna ak nga rudan arumwar. Tani, maladaw akon iti opisina. Okay, sweetheart. Agan nanad ka. Dimat kinsenas katapusan ti sweldom, Franco. Wen, apay. Amang ano nagsweldo kan? Awan nga minan gatas ni baby. Na-delay mo't nga min ti sweldo. Ah? Anya nga iti ko, kat no awan mo't ten trabaho. Anya, sa dino ngay nga ro ti papapanam. Inaldaw ka mo't arumrumwar. Katamo mo na. Damag kala damag. Tangay awan mo't gayam trabahom. Bantayam pay laang ni baby. Ay saan? Rumarak mat lang inton madamdama. Ipan mo pa lang ijayan dananang. Anya, ngam papanam. Agtalinaid ka kumamat dito'y balay. Inak nga rod agbirok iti mabalin na pagtrabahuan. Di ka kadiagdanag. Mang tedak tuken ka, apaman na makasweldoak. Ay na, imbag ta simbangput kan, ani anak kau. Apay ka di nanang. Kasanaw kat awanan gatas to'y kaanakam. Anya nga itiitad ko inton mabisain. Apay, sa dino ay ati ayan ni manang. Kuna namat ita ay nga amangan numarabyan nga agaway. Adda ka no tutorial na. Hay, ni manang nga talaga. Nalabas ti kinagagat na. Di na lang arudan maas-asikaso ti anak na numalpas ti trabaho na,
Nagawat pa'y laang iti tutorial na. Ay kat talaga akasapulan na ti agdubli trabaho. Ngamin aging gaita, kat awan pa'y laang trabaho jay nalaing nga asawa na. Manumot laang nga iti sweldo na. Gastos na met amin ijay balayda. Gatas pa'y ni baby. Ay na, uray man ada trabaho ni Manong Franco, saan mat amang mangtad ka ni Manang. Ay naku namon anak ko. Kasanumot nga men, umas-asa laang iti kabsat mo. Nakadakdak kelan a karne, ngam nakasadsadaw. Ay, ni Manang tumat ngamin. No apay mat nga isupay laang tinakikalaysaan na. Malaksid nga immature, irresponsabli pa'y. Kaasimat ni Manang. Uy, ayos ah! Galante ka talaga, Franco. Nginginaan sangpat mong arak. Ang dabay na ima sa pulutan. Siyempre mata, Dave. Nakajakpatak ita, pare. Kasanong nagbirok ni Mrs. iti intrigam kan kuha na, Pards? Bayam, dayjay. Nuin bagak nga awanan. Saan nagtagtagari, dayjay? Kaya't mo, saan nakasirmunan? Saan nakaangiwat-ngiwatan, Pards? Wun, kunak lang arutin. Mature ti asawa, pare. Kasta gaya ma. Uy, day tangaro ti advantage no inauna ti maasawa, pare. Ako ka man, pare. Adawa ko Jesus, sigurado ni Trisha daytan, pare. Amang ano pagawitan na kan? Saan? Di lang to aramitan dayta. Mabit lang tasong batak. Hello? Apa yung mawag ka, Trisha? Franco, ni Justin, nangato tigurigor na. Pinatumar kon iti agas. Ngam saan pa'y laang abim mapatigurigor na. Ipan mo ito, doktor. Kasla marigatan pa yun nga agangas. Unay kamatan, Trisha. Anya pa'y later aramidam ngay. Itaray mo ni di ospital. Inawagan nak pa'y lang. Kat amom nga awang kwartak. Franco, Agunay kan. No dadak sa mapasamak iti anak ta. Sikat ipabasulak. Nawatan? Nasayata si Mang Petkan, Trisha. Mabisin akon. Awan gaya man uray may sa dilata na bati ditoy? Di mo man la kumustaan ti anak ta, Franco. Oo nga pesa. Apa saan mo akadwa na gawid? Ada ka di pa di ospital? Juan, kuna ti doktor, at ano mo niya na, iso akasapulan ama confine. Day tante bagbagakan ka. Binaybay am ngamin iso akas ta itati anak ta. Oh, anay ko. Apay ngagtungpa ka nga Nagawan kat abayin man, Franco. Siyak pa'y lang ang tipabasolam. Siyak lang aruden ti agtrab-trabaho, tapno mabiyag tayo. Idinto tasikang, agbibiyag ka abaro. Dagiti barkadam lang ang asikaswam, akasla awan pamilyam. Ket, iboy-boy mo asikati agtrab-trabaho, kasta? Juan, kat kastang unay ti panagbabawik anak ikalay saken ka. Apay, anangarkila ka pa'y laang itilugan, anak ko. Mabalin tayo mo ti agtaksilatan nga agawid iti balayaw. Ay, saan kami nga agawid iti pagabangan mi, nanang? Agawid kaming iti apo kuyo iti balay. Ha? Nauma ako, nanang. Nabannog akon nga agan-anos iti dan na ni Franco. No di nakabailan ti agbaliw para kada kami a pamilyana. Ipamay saklatan ti atensyon ko para iti anak ko. Kahit, amo ka din ni Franco da ito'y abanag, anak ko. Kasaritak ko maitay nagawid ak. Ngamjak met na danon iti pagabangan mi. Nalabit nga again enjoy manen iti ayan dagiti barkada na. Iso nga in-text ko latan, nanang. No, basta. Manong aldawan nga man ti asawa kan anak mo iti pagabangan nyo, Pards. Ay, saan dan anagaw-awid ijay? Manipod enroar na ti anak mo iti ospital. Isumat lagaya makaslan naliday ka. Kaya naasawan, kailiw mo ida, Pards. Kasla di mo pa ikitin kaya ti agawid iti pagabangan nyo.
Talaga jakon kahit agawid ijay parts. At adang amin na malagip ko dagiti aginak. No adda ak ijay. Nasaysayat sa no agawid ak langin ijay probinsya. Ay kaduna, may met pay. Iti kasta makalipat ka. Ang mga noor-urayan mo't ni tatais ko ti panagawid mo. Naragragsak ti biyag ijay. Awan ti problema. Baya mo ni Tricia. Iso ti pimanaw. Di iso ti agsubli. Sigurado ka ka din iti dayta a plano, manang? Wan ading ko. Kasapulak ti agtrabaho para kada kami iti anak ko. Masapul abumangunak iti pan nakaitibkol ko para iti napimpintas a masakbayan. Ay, sigurado a kailiw da kanto, manang. Kailiw kayon tumot Sana bale, 3 atawan ko laang mat ijay Taiwan. Kasano ni Manong Franco? Ay, jak amo nagbaliw pay. Kat sublanda kami. At da anak ko nga agkasapulan iti napintas a masakbayan. Kat ikarigatak nga itad amin a masapul ni Justin, oray awan ni Franco. Ibagam ka dikin kwa na ti panagabrod mo? Saan siguron anaskan? Ngamin, no talaga anapatag kami kankwana. Umawag wano ag-text man lakuma. Ay, maladingitan ak unay gapo iti napasamak iti married life mo, manang. Wan nga rod ating ko. Ngam aklonak, adamat basol ko. Ngamin, nagpailuyusak itiriknak. Ti amok kat gapo ta addan edad ko, kan addan na talgad at trabaho. Kat umanayan arason tapno makiasawa ak. Ngam saan mat gayam, nagbidutak. Apoy Prangkaw. Awan ka din ti balak mo makisinoblan ka ni Tricia. Iso ti pimanaw, di iso ti agsubli, tatang. Ay. Saan man nakasta ti panagrasrason mo, Prangkaw? Laglagi po man nagkasar kayo ka ni Tricia. Nagkidnari kayo iti sangwanan ti altar. May sakan nga ama. Adan anak yaw. Ay, agpanunot ka na saya at Prangkaw. Tatang, siyak ti anak nyo. Rumbeng lang arod, asyak ti isakit nyo. Ay, saan nga iti isakit ko ni Tricia? Ang amom, no niya ti basol mo? Amom, no niya ti nagkurangam, ha? Gita tatang may. Gusto man dito pa ng sermon nyo kanya? Eh, si ipod pa'y ididamo. Iso ti nagsakripisyo. Iso ti nagtrabaho, tapno adda kanan nyaw. Nagtrabaho ang mata. Wena hangem awan mo ti agbayag at trabaho. Gaputam mo nga da trabaho ti asawam. Yalang-alang mo ti agtrabaho. Nalipatam ti pagrebengam kas padre di pamilya. Saan la da ita? Adado pa iti oras mo iti barkada mo iti pamilyam. Tatang. Idi nagsakit da po kao. Nakautang ni Tricia. Imbis atulungam. Saan? Tada ka itian ti babarkada mo agin enjoy. Nilang abalayan ka ni anay tinangkad-kadwa kan kuana. Siyempre, amo ka kabaylan na, tatang. Kabaylan naman kan saan. Dagiti parikot adumteng, rumbeng adang gayam ti asawam. No di ka pa'y lagbal-balew. Ang mga no agnanayaw na mapukaw mau ti aginam. Banag apagbabawyam to iti udi na. Ay, kailiw da kanto lakit di anak ko. Di mo kumabaybay antibagim ijay Taiwan, wan. Wan nanang, awan rumbang apagdanagan nyo kanya. Da kayo pa'y laang ti makaamo kini Justin ha. Di yo kumabaybay anti anak ko, nanang. Ay na anak ko, uray di mo ibaga, talaga ajak to baybay anti apo ko. Agyaman nanang. Teresa! Nalabit ang naibaga ni Abalayan ti may papan iti panagabrod mo, anak ko. Apay nga da ka dito, Franco. Sorry. Pakawanan na ko, ma.
Aklunak dagiti nagkurangak. Di ka kuman pumanaw. Naudi kan, Franco. Anya, Nakapirma akon iti talo atawan a kontratak ijay Taiwan. agbalbaliw akon. Ikarik. Aggagagat akon nga trabaho. Agbalinak a responsable nga asawa ken ama ti anak ta. Iso a pang-asim ta di ka pumanaw. Ken pakawanan na kuma. Nabayag kan a napakawan, Franco. Ngam pakawanan nakmat. Ngamin, nakadesisyon akon. Kat pasensya kan. Gaputa nagpailuyusak idi itiriknak. Kat inya purak ti panagkalaysata. Oray saan ka pa'y anakasagana. Jak amo akas ti gayam karigat ti pagtungpalan na. Mangrungit naman ang Tricia. Ikarik nga agbalbaliw akon. Agsingsing puwet akon, sweetheart. Nakasagana akmat amangawat manankan ka, Franco. Ngam iti day ti agundaway. Masapol nga isaganaan tan ti panagdan natamanan. Kastamad tan ti agbalin a masakbayan ti anak ta. Ita Miss F, dandanin malpas ti kontratak ditoy Taiwan. Jakman amo ngam kasladyak pay kayat ti agawid. No may papanmet ka ni Franco, agtultuloy latta ti komunikasyon mi. Inpakita na met ti panagbalbaliw na. Addan na talged at trabaho na, ket dakkel metten ti maitultulong na para kadagiti kasapulan ti anak mi. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Tricia. Ken ka pagayam, Tricia. Ti panakiasawa wenno ti panagpamilya ket saan a bareng-bareng. Masapol a nakasagana ka kadagiti amin a banag. Ditay nga rod apuraen ti makiasawa ken mangasawa gapulaeng itinainlasagan a rason. Ngem kitdi panunuten tayo a naimbag dagiti mabalin nga ibunga ti biddot a pangngeddeng. Isaganaan ti masakbayan tapno awanto ti pagbabawyan. Alakastan pagayam Tricia ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.